some point, man, I'll go. Dwi'n troi'n lliwiau'r enfys. Rwbio'n moch ar y porffor. Byseddi'r melin. Arogli'r coch. Bod ti mewn I wyrdd. Anwesu glas liw diw. Dyna ti bu mae drink y mydyn neu chdi. Per a cwyrio'r basta sy'n dweud fod drink yn ffwcio dy fwyd I. Dy fwyd I sy'n ffwcio dy fwyd I, nid y drink. Dy ddad ffwcio di ma'r drink. Chdi ddeud da. Dad ffwcio. Mi gofio hwnna. Helpu ma'r drink. Gwneud pethau'n glir. Efo drink, mae geiriau'n troi'n gyffylau rasio yn dy geg ac yn llamu'r brawddegau. Geiriau'n fflama sy'n ysu profiadau'n gwelcer ddeirias. Meddyliau am Dylan Thomas, Hemingway, Bion, Scott Fitzgerald a Berryman. Sbia be nath y drink yw geiriau'n hw? Yf am I geid I weld. Fyd i'r addolwr yn hadurlan fodga. Mae'n meddwi yn union fel addoli. Mi wyt ti'n teimlo ti draw I chdi dy hun yn rhwla arall efo rhywun uwch yn llonydd. Llonydd. Fel gweddi. Mae'r cyfrinwyr a'r meddwl yn chwilio am yr un peth. Rhywbeth uwch na chdi dy hun. Y mwy cariadus, hudolus, mawr.